Áine Ní Choisdealbha iompróra an tóirse ó na bísnáir chathair. Bhí sé meas daithe duine a roinniú le ríthir san na tíe ag an ócaid stairiúil. Tá mé mar macléin nuairolaíocht I gCluichí na tríoide. Rinne mé over iompróra I lár na chathair ag déanamh tuition nó cabhair leis an over báile le páistí ó sead an fíorsaigh agus riamh. Chur an chlúitigh léachar an míanaar nó mí fearra ag grálam go raibh mé ag rith leis an tóirse. Ceapan go raibh an oscail ag gurí duine éigean na fiocha atá déanamh rudí beagán difriúil sú leis an roller derby sport nua in éireann. Chomhaid linn na chuaibre a léon na sealaíochta agus idithas na háige. Is fuile fáilsíthe agus feachtasar ar san chearta sóisialta na mBaile. Agus in na ball lárna den chéad chuman roller derby a buniú in éireann. Sport nua le haid chalíní roller derby. Iomráiteach ar scáiltaí rolólacha agus is sport fearnach agus tá sé ag fás an éireann inis. Bíonn céad ag iomráiteach gach fearn agus bíonn cúgar an bhuith ar an track ag uair amháin. Tá méid ar sibh ag déanamh alán over leis na chalíní eile chun cabhair leis an sport in éireann. Tás ráith náisiúnta roller derby in an éireann agus bíonn na chalíní ag taisteal gCluichí ar fud na Eorpa leis an sport. Ach, go dtéifí sport na mBaile ag na clúitigh Oilimpeacha a Londain. Tá beag an simagam fécant ar Katie Taylor ag buachan gachrod sa boxing. Agus speice sin gohíntaach mar sin an céad uair go bhfuil an sport sin ar siúil le haid manás na clúitigh Oilimpeacha, so sin forbairt an amhaith. Bhí Sonia O'Sullivan a going, bhí Paul McGrath going, agus bhí Jedward a going dar nó. I am close to the Olympic torch. Agus bhí na slua go hintach agus bhí an excitement ar gach duine. Is Misha John? Is Misha Edward? She cut him off! Okay guys, it was an amazing experience. Carrying the Olympic torch was so awesome. We're proud to be Irish. Kahita! It's honor more, it's honor an bhór agus muhíam mar sais mar cuid den fear an éireann beagán, you know, mar cuid de daine a bheoh siad chun sais éire chur ar an talafís agus ar an radio agus mar sin se. Gdí go raibh an tuairse imime láh níor chraibh mé go raibh an ónar sin a gom a bheith ag raibh leis an tuairse is Oxford orháin sa scéal agus rinne mé beag mé ag tuairt an tuairse de mháthir le haid a breáil an níos thugan mar sprachlas le rá. Gurm thugad le haid an sais an takeíocht a thug siad an ar feith na blianta ag déanamh stair agus ag déanamh má bríonnta agus ag déanamh an roller derby.